«ГӀиллакхо баьккхина некъ» цӀе йолчу жайни тӀера. Яздинарг Баснакъий Вахьид-Махьма. ХӀун маьӀ ховшар низам. Вайнехан хӀун маьӀ ховшар дечиг маьнги тӀехь хуьлуш дара. Вай кастанера цӀа дахккалц хӀун маьӀ стоьла гонах ховш кӀезиг хилла. Стоьлаш, гӀанташ нохчийн къоман дукха хьолахь хуьлуш дацара. Дечиг маьнги тӀе шаршу яржой, цу тӀе йилар яа хӀума охьа. Цу шаршу гонах божарий ховшар. Кхаллар бепиг цу хенахь дацара. Коьрта кхача, сискал, хьалтӀамгал яра. Наггахь хингал, чӀепалг хилар. Амма уггар тоьлла нохчийн кхача, жижиг галнаш дара. Шуьне божарий, зударий шаьш-шаьш ховш бара, я зударий, бераш, божарий бевлча ховш бара. Ткъа бераш дерриге а зударшца ховш дара. Зударий, зудабераш цкъа а божаршца ховш бацара. КӀентий баккхий хилча, боьрша нехан шуьне кхайкхар дац. Цуьнан бакъо йоцуш уьш ца ховшар. Хьаша, хьеший баьхкина, цаьрца шуьне ховш хилча, хӀусамдай, кертара воккханиг бен шуьне хууш вацара. Хьеший хӀума йиъна бевлча бен, важа берш хӀума яа ховш бацара. Йина хьалха йиллина йолу сискал хӀусамдас йохош яра, и цӀахь волуш. Цуьнан бен йиш яцара и йохо. Сискалца цхьаьна кеда бутти, юккъе берам, тӀо берам, кхерзина жижиг, хӀоа, кхин йолу хӀума а йиллар. Иза кедахь, ялгӀу чохь, хӀинца санна шайна-шайна юьллуш яцара. Бакъ ду, дукха хьолахь чай шай-шайна дуттий луш дара. Амма чайна меттана цӀийна я еттачуьра елахь, цхьана кедахь боги чохь луш яра. Юуш ерг хӀуъа а елахь, шуьна тӀекхийда мегаш дацара, сиха яар сакхте дара, Ӏенош яар эхь дара. ХӀума юуш гӀов ян мегаш дацара, чӀап-чӀап дан мегаш дацара. Иза доккха сакхт лоруш дара.